Jotono no phung kaham khaklayo jotono kaham goreng tongbai khena hanoi. Ang tabuk hingke thuma bwsai akoi mwkhang suipai dropsi. Hingke tabuk mairum maisalam sainai maimui rok to songna nangliya. Hingke nog rok pharui ka bukha sat saka mairum maisalam sainai. Norok logi rui tongde ano. Plastic ni mairum mangkha ration ni mairum mo sapuljak iko mairum kaham bai sapuljak mairum kaham bai plastic ni mairum phellaio iko mairum kaham bai plastic ni mairum no naha naidi belai phellaio plastic ni mairum kha koto koto tong urum hai hingke suka hingkai bo kuphungui tongphu je mannai rok sao hingke iko tini ang proof mangkha plastic ni no wngnai je sini tongnai rok sabai di mo plastic ni de angkha ma hono mo plastic ni no original mairum bai so solaya original mairum kha kisa hilik hilik wngoi tongiko hingke teha chibisi kon norok boda manbai comment khai sadi iko norok nugui no mangkha na obo joto plastic ni mairum saibai kha last moment o naidi bwsuk bangkha plastic ni mairum iko kaham khe sini narok baidi koto koto kisa kormoluk wngtong iko kisa urum no solo hingke oro original mairum bo tongo iko mo mokho original mairum iko mokho plastic ani parcel kaisa sokpai kha obo norok no phunuknai parcel sokpai mani nawi phaikha tao norok no phunuknai norok bo naidi ani logi iko tabuk ani Meesho ni parcel sokpaijak hingkai obo ang rai tonijak tabuk khulungna simi baki chumui naikha habo hamjakha ri ekdom thanda tungflama din no khai khoropsa norok bahai wngjaka sadi kuno khaina kwriba sat saka o achugui no time pass ma khaio ayango buibol thwngma bo nuhu hoya hingke yang himui thana bo sele wngka ba oro no achugui time pass khaio mami bo tongo iko mami khe mobile nai tong o ani ukulogo je wall kwkak nungmani obo semani koksi naidi bwsuk jora tei kotorma lapsa wasing kuak ri kwlangkha buphang tongmani ukulogo obo hai buphang kotorma kwlaioi wall baikhamo ekdom nog nuk kwlai thangkha nog nuk kwlaioi bhumikompo se phaikha nahan tongo chwngkhai quarter ni borok rok wasing kirijak bai tamo wngkha hinui sat saka phai naifai male buphang se kotorma kwlaijak kirima singsang thangsuka afuru taklai bo nobar wati phaikele bo buphang bo kuak no chinta nanglai tonglaikha semano tabuk sbai kwlangkha o dalan no o wall no ta ani ukulogo je dalan kwcham nukjak tongmani aro khagui burasa sikiri pu tabo khe sikiri saimya agi sikiri hinui sao aro tabo office khaio tola o saka o hingke to kuno kwrui
dalan bo kekak mekak aro burasa sikiru hone salayu kubui da ereng da siya angbo Hai no hai gurina ni nongkhor layo kha nogo mamang bwswkle tongsinai sele suka hwnwi gurina ma nongkhor layo kha tabuk oro auto se kaisa bwthagwi laimia wngwi ma tongkha gari bo phai rwkha hinkhe ba hinkhe tabuk chwng ATM o thangrana ATM o thangpaiui thok danai thok daui cosmetic o thanglaisinai hingkhe cosmetic o je nangmani manui nanai je nangmani manui naui kisa chanai dugan o habwi tam chajaknai si ako hinkhe chawi akui kisa beraiui nogo thanglaisinai sari kwlai khaino beraina muchungo tangwi himale nogo saichung mamang tongna agai o haini bagwi sarigi o hingkhe kisa beraina ma nongkhoro belai no saichung mamang sela o logi bo kwrwi haini bagwi sarikha hingkhai no kisa beraina muchungma ba ma nongkhor rang karina bagwi ma phailai o kha yang town o guri phai se ATM o ma phaio aro khai kalaibar wngwi tong aro sok pailaikha thok nana bagwi thok to dai paikha ATM bai card payment khai tongo hinkhe tabuk shopping mall o thanglainak kisa habwi aro tamtam tongnainai hinkhe shopping mall o habwi cosmetic o habnai cosmetic rogo habwi akui je nangmani naui nogo thanglaisinai norok naitung di ani channel no joyasa cosmetic dugan o thangwi tonglaio cosmetic dugan o tamtam paina naikhe nail paint rok deodorant rok perfume rok paikhe mani paina phalaijak Parque venido bahasado. Baba. Bahal. Ang mama pila ko sayo maya. Ang mana gusto mo? Baba. Parque. Bang dugan tong ay. Ba anti malar ko. Again design ba man sabo. Necklace. 마트야 그 상하이 저거 있고 뭐. Có tiệp cả sẽ phải nhà mò cả sẽ sọc cái nhá khang mò phải nhà bagai uti rok vậy để khai mà sang này joto no lam sophiwa ani channel o khaklayo joto no kaham korang tongbai khena hanai tabuk hingke baisong nong ni thangphai asugui rest khai tongkha bongoro beraina thangmase mai rok charei ri rohjakha bongoro tam mui rok bai mai chai phaikha norok no phunuknai norok bo naidi aro hingke ang video rok kaham khai khaisi malia nogo phaise ma khai phaisio hingke ani channel o je subscribe like share comment khaijak yarok please khai redi te hor kaham joto no mo khai fridge bisingo haboi tamo songnani muike thung naituk tongoi ko khangkha gudok khaina pubo na mare aba banta khamta buti dekhlainya sai nai lenya tinile khangkha gudok
양칼 맞아 능나 bagay 색이 덩어요. 내 친구가 Nungde, kawan nan cuma. 지근지근 감가 너 구독하냐? 안구 집은 마사에 고티는 파스 마사오는. 나 강강구도 안 입리요 시. 그러니까 딸 무쟁 나 땅에 청내 봐. 감가 구독가 무쟁 모르나 이거 무쟁. 무쟁 여보 땀잔 블라시. 그만 블라이 방문에 신이리야. 한또 비ar만 부터. 감가 구독하려 돼 가게 볼래 먹어야 고. 거야 턱도 치네 먹고 그라. 한또 부터 때 끝나르나. 반타블라이 너. 반다르나. 반다리 시나 이거 반다스 좀 가. 한또가 이거 반다리 짝 할때 멜라시 토고 너럽도 저더니 시바이키나. 하야 되바. 이거 나게 무슨 타야 턱도 딱 상가. 양칼 이거 딱 공부때 파스타 쿠바자 이거 때부 쿠고 정고 양칼 감가고 넉댕이 정고. 감가 지금 지거나 보나 부족한. 아까 조금 닌 마사야 코너 마 마사 갖고 오면 카샤리. 그리고 반다 먹혀 카도 나나 해서 또 반다 마사야 받아 가시간 반다 세냐 이거는 내가 받았어 마사 이거 수사냐 마사 쳐 봐. 이거 감가 마사 또 그거 컴피티션. 그래. 저거 구독 구독. 내가 할 거야. 딱 구독했냐? 송자는 너 뭐가 이거? 이거 지건 대비네 너 bahayang zakha comment khai sabaji. Bo mo ko khai pai phu tin kut. Iko yang na hade nok malik yang na hade. Iko nok malik. Ani na mabere kai bi di da mare da. Good. Ano na pa sa